Kan tu biasa kisah. Wettunna mate ro panritae, makkolli-kolli bapak jena. Apa iyaro punggawana parampoe tennai rita. Makkeda anak guruna parampo naseng, "Itako, karo, karo, itako." Tenang, karo naseng koro biasa. Iyaro punggawana ro panrita naseng alena ya masissa. Sissa, kidi punggawata. Sehingga pada saat itu para santri yang melihat gurunya ini berasa ini kelihatan tersiksa, ini mi teko kalau pakai mata. Minta doa kepada Allah, "Ya Allah, appitangngi apa sebenarnya yang terjadi, ya Allah. Kalau tidak, takutnya nanti dena gaga to melo lo massempajang." Magai? Panrita bawangi, masissa. Sehingga apa yang terjadi? Masena Puang Allah Ta'ala, tappa tokkong maniro panrita. Magala silalona. Itanani, "Ya Syekh, magi nanti mappakku-pakku tuttu ya, jeta ya, uttutta." Mana se? Aga naseng pakku karo napitakka Puang Allah Ta'ala yero melo ujokkai. Napitakka suruga. Yenaro lo ladde na jokka, seddi lo ladde na seddi jokka. Jadi nanti mappakku de, makkawe loni jokka. Oh, makkuro pale. Sebelah lagi, ternyata ya punggawana parampo ero ipatokkong toi. Itanaini makkeda, "Wah, tennaki seddi guru." Hai, wakkita tawe guru. Ternyata matanre pale anutta. Aga napo iyaro anu de, kersa aga naseng loppa kollika. Kamana naseng sapinna tettenrekka. Kamana gabana tawe pura wale ro igara mattotto, kamana tanre ulukku da nulle kido. Jadi, rahasia kematian itu, rahasia ketika kita sakarat itu hanya Allah dengan orang yang bersama. Baris yang paling istimewa, pahala itu di depan sebelah kanan. Pak Timangolo kuro Nabitta. Makanya istimewa di situ. Jadi itu Nabi kalau seperti itu matang ati matang amanah, apa kan matang amanah, nita mana sahabat. Dega so iwe nita. Pura massempajang te bule melo doang. Soro Nabitta, natanya sahabat, "Ya wahai sahabatku, mana soibah?" Dita gero. Jadi itu Nabitta tu luar biasa, disemmana sahabat, disemmana senna. De nengka tu nakkeda Nabitta, "Anu, anu, anu." Nolli mana sama Abu Bakar, Utsman, disemmana sahabatna. Makanya seorang pemimpinan sebenarnya itu, makessing itu ku nisemmana asenna itu pegawai. Makessing ladde tu yangkalinga, idi lagi ku yolli ki asetta. Makessing seddi yangkalinga. Ya ku yo makkeda, "Anu, anu, anu." Manu seddi. Artinya de seddi na, ya. Tapi kuasa itu Nabitta napala mana asenna sahabat. Tege pale sahabat. Tadi, oh, dega, ada sendiri kita bolana sabah, kita bawa bolana. Malala ni rauna. Sampai di rumah Saibah, "Assalamualaikum." Mai masuni benina, "Waalaikumsalam." "Oh iya, Rasulullah." "Wahai istrinya Saibah, mana sahabatku Saibah?" Naseng mate denre yolona subuh. Jadi, iyaro naseng melo makketanang, maselekka mitai wettunna madang. Makkeda, "Kamanakka mappakkuewe lakkekku e Saibana? Saya tahu dia dekat kita ya Rasul, tapi wettunna iyaro madang, letto tak tinapau, letto tinapau." Makkeda, "Aga lapau?" Naseng, "Tellu." Nomoro siddi tuli makkeda mania, "Seandainya masih jauh. Mennengngi mabela mopi." Ayo tinapau. "Mennengngi mabela mopi. Mennengngi mabela mopi." Tinapau. Pura si naseng lettu ero malana naselle si. Makkeda si, "Mennengngi mabarue. Seandainya yang masih baru." Yang ketiga, iyanaritu makkeda, "Ya Rasul, Saibah lakkekku, ya Rasul," makkedai, "Mennengngi wabberang manengngi, mennengngi wabberang." Ero selalu diulangi itu. Maka datanglah Jibril membisikkan. mengartikan arti makna daripada ucapan saibah itu. Macawa-cawa Nabitta tersenyum. Makkedai, "Wahai istrinya Saibah, tidak usah risau, jana masalah de. Iyatu lakkemmu tu Saibah, magi nati makkeda, apa maksudnya ti makkeda mennengngi mabela mopi, mennengngi mabela mopi?" Bettuanna iyatu Saibah wettunna madang ipitangngi ki Puang Allah Ta'ala, appalang allalenna, allalengenna, ya ku jokka massempajang. Bayangkan ero bolana ero sekitar 20 kilo. Na mallaleng padang pasir, Pak. Na de' na terlambat massempajang. Ti mallaleng matteru. Ipitangngi appalanna ki Puang Allah Ta'ala, appalang jokkangenna. Selama dia hidup itu, iya napi makkeda Saibah ini, namenning mabela mopi na iyaro. Seandainya masih jauh lagi dari situ, artinya 30 kilo, 40 kilo, gaparo. Padahal mega dia dipattai Puang Allah Ta'ala, tapi tilo mopi mega. Kenapa diperlihatkan? Ya Rasul, apa yang kedua? Ti makkeda to tak mennengngi barue. Suatu ketika katanya itu sahabatku Saibah wettunna melo lo masigi runtu itu macekke. Nakenna cekke, cekke atau kecce? Kecce. Iya, nakenna kecce. Aga bedana ro? Cekke, kecce. Oh, makkoro. Kato tak paccala, kato pallaca. Oh, iya, iya, iya. Nah, iya. Nakenna kecce. Jadi, nasaba mabbaju duai, nabukka wajajunna saliwengnge mabarue, nampa nalukka malongnge, iyaro malongnge lalengnge narengngi. Nampa napasangi ye mabarue. Ternyata ipitangngi appalanna jake launna. Iyana ti makkeda, we, matanne biasa baru abberang. Aro, aro. Apalagi yang ketiga, apa ya Rasul? Makkeda, iyaro nasa makkeda, mennengngi wabberang manengngi, mennengngi wabberang maneng. Artinya apa? Pernah suatu ketika iyatu lakkemu Saibah najokka pasae, nelli roti seddi. Rotinna tu arae maloppo. Naruntu to malupu ku tengnga laleng. Aga napolo dua rotie. Nalengngi ro kasi to miskin iyaro to malupue sipolo, nala to sipolo nanrei. Ternyata ipitangngi ri Puang Allah Ta'ala appalanna wettunna melo mate, pamadang. Iyana ti makkeda, wi, seandainya oleh manengngi biasa iyaro. Bismillahirrahmanirrahim. Yang sama-sama kita muliakan, kita hormati, ale malebbi'na tomatoakki iya engka pakkangengngi ade'e pole ri Kecamatan, apa sih? Bulu Tempe. Kelurahan Bulu Tempe. Ale malebbi'na Petta Lurah, alhamdulillah dari tengah-tengah kita semua masih muda orangnya, ganteng lagi. Iya. Ya, sama-sama kami muliakan, kami hormati semua. Ale malebbi'na gurutta iya kepakkangngi sara'i pole ri Kelurahan Bulu Tempe ini, ada imam kelurahan, imam desa, dan imam masjid yang sempat hadir pada kesempatan ini. Engkalena tomatoakki mantan camat kita, mantan lurah. Apa langsung ki amin. Mantan lurah kita juga, alhamdulillah. Jadi, syukur alhamdulillah ada dua lurah. Tiga. Wah, tiga. Wah, ada tiga lurah. Alhamdulillah, ini patut kita bersyukur pada kesempatan ini. Guru-guru kami semua, alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, panitia pengurus Masjid Al Besar Cerewali, seluruh warga, jamaah masjid yang sempat hadir pada kesempatan ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Qala aidan, idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al mautu bab kullun nas dakhiluha. Sadaqallahu azim. Hadirin sidang jamaah takziah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dikatakan di dalam kitab Irsyadul Ibad, makkeda, agaro tujuanna nato engka haderi takziah. Ya. Nasaba tentu kehadiran tamanna ilalenna wettuewe sesuai dengan apa yang disampaikan oleh gurutta di dalam kitab Irsyadul Ibad, apa yang pertama tujuan kita adalah mewa siraga-raga keluarga sahibul musibah. Iyanaritu mendoakan mudah-mudahan iyaro engkai sabbara, sehingga insya Allah diberikan oleh Allah pahala yang cukup besar ri tujunna to engkae nakenna musibah. Makana lokkai mappasabbara. Kita doakan semoga engkai tompo asabbarakeng ri lalenna atinna. Yang kedua, apa tujuan daripada takziah itu? Iyanaritu malai pangaja. Ya, malai pangaja. Pa makkeda tu lalenna hadis Nabitta makkeda, cukuplah kematian itu menjadi nasihat untuk kita. Ya. Jadi, jadikanlah kematian ini sebagai nasihat. Jadi, ale aggurung. Jadi, nigi-nigi to macca, bahkan makkeda Nabitta yasengnge to macca iyanaritu to engkewe simata macca ranna-ranna alena mengngerangi yasengnge amatengeng. Itulah orang yang paling cerdas, kata Nabi. Jadi ini. Yang ketiga, apa tujuan kita bertakziah pada kesempatan ini? Iyanaritu pasabbara'i, Pak, iya, ku degaga to hadere. Ya. Mappasabbara seddi, seddi peddi mantaji sisebbu peddi. Tapi kalau kita datang di tempat ini, pakario-rioi, Mewai mabbage sara keluarga, maka itu akan mudah-mudahan dengan kedatangan kita cedde taccedde iyaro sara ininnawa engka kennai keluarga akan berkurang sedikit demi sedikit. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Napagguruki Puang Allah Ta'ala. Saya mulai dengan kata innalillah wa inna ilaihi raji'un. Sebuah ungkapan yang sebenarnya nasengnge anre gurutta, kalimat innalillah adalah obat yang paling mujarab. Jadi pabbura tu iyaro kalimat e. Oleh karena itu, Allah di dalam Al-Quran pura memengngi narampe. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Alladzina idza asabathum musibah, qalu inna lillah wa inna ilaihi raji'un." Narekko engka iyaro atakku, narekko engkako nakenna musibah, nakenna paccoba, puadai makkada, "Inna lillah wa inna ilaihi raji'un." Kenapa dengan kalimat inna lillah? Ternyata Bapak Ibu sekalian, denre makkadaka pabbura. Ye kuloki ranna-ranna madecengi iyewe kalimat e, sebenarnya kita mau mengambil atau tahu makna, ipahangi madeceng iyewe, maka kita akan sedikit demi sedikit akan bisa menerima cobaan ini. Inna lillah, majeppunna ikkemmai pole manekki Puang Allah Ta'ala. Wa inna ilaihi raji'un, pada akhirnya kita semua akan kembali kepada Allah. Ya. Allah tahu bahwa ini berat untuk kita. Marejjing matana ritiwi. Bagaimana tidak bersedih? Kalau orang yang kita cintai, nalani taro-tarona Puang Allah Ta'ala. Ya. Setiap dari kita, siapapun itu, bahkan Nabi sendiri, Bapak Ibu sekalian, wettunna mate benena, wettunna mate amurena, terima to. Bahkan bersedih sampai Allah memanggilnya dalam peristiwa Isra dan Mi'raj. Ketika Nabi meninggal anaknya, yasengnge Ibrahim, Nabi juga bersedih. Nabi juga menangis. Itu tanda bahwa siapapun itu, yekku nakenna yasengnge amatengeng, napolei yasengnge amatengeng di dalam satu keluarga, pasti bersedih. Anana mate tomatoanna, terri. Tomatua mate anakna, terri tu. Lato mate appona, terri tu. Appo mate latona, terri pa. Makkunrai bene mate lakkainna, terri, bahkan marennesa. Urane lakkai mate benena, sabar. Eh? Eh? Oh, terri to? Oh. Iya. Oh, terri to gare. Terri to gare. Ya, terri to. Liu telura. Iya. Ka biasa mette makkunrai limu biasa tu ko mata sia ko tappa gore nasa terri suwali matanu, Ustaz. Suwali nasa terri. Ya. Kadang-kadang saya lihat, Bapak Ibu sekalian, megangngi wita ro makkunraie akki mate lakkenna de nasalai ujuna, Pak. Tengka tu mololo koro. Tidak rela dia meninggalkan jasad suaminya, Pak. Begitu mendalam cinta seorang istri kepada suami. Tapi kungka mate benena, engkaga biasa runtu urane mololoi jasa'na benena, monrangi koro. Puraki ga runtu? Engka mato. Engka mato. Iya, iya, iya. Iya, engka mato. Iya. Iya. Tapi jarang gare, gare. Jarang. Iya. Tapi mungkin cara mencintainya yang beda. Iya. Maparengngi kapang urane. Maparengngi kapang. Ya. Tapi apapun itu, Bapak Ibu sekalian, kalau kita ditinggalkan oleh seorang keluarga, apalagi iyaro benewe, apalagi iyaro lakke, taro iyaro riasengnge, apa istilahnya ro? Taro, lupa bahasa Ogina ro. Tinggalkan kenangan. Passingereng. Meninggalkan kenangan atau passingereng, massingereng. Kecuali dega passingereng itaro, iyanatu biasa. Nampi siminggu mate benena, napaddeppungenni ananna. Alhamdulillah. Manyameng-nyameng ni seddi pakkalinongeng engka matena emma'mu. Di, tennani naseng bola. Pak kemungkinan manenna ladde benena. Makkeda iye emma, iye bapak, wah. Ditolo seddi kan nennaki ya, gitu. Pak itu kasi makkunrai, itu kasi temunna tu. Pak kemungkinan karena capek sekali. Bayangkan ero makkunrai ya Budi, nah, ya ku majjama pammula ele lettu tangasso, tuli mallusu-lesu lilio. Seandainya yukkuru iyaro allalengenna keluarna bolae, taukkuru ni gare. Mallaleng pole Cerewali, tega lettu na ketatte 12. Kira-kira lettu uloe. Ku mallalengi lettu matteru-teru. Ulettu tettu, lettu lekku kira-kira de namatekko. Na menre mabbuttu bitina. Tala cedde malleppo, tapi tennya tu malleppo, nye. Makana, yekko matekko beneta Bapak Ibu sekalian, ibu-ibu terutama bapak-bapaknya, angertiki aja ti mappakacai-cai, Pak. Yekku, Pak, manu iro tipannenna, yetu malleppo, matekko. Nah, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kita kembali bahwa yang namanya kematian, Bapak Ibu sekalian, idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Iyaro amatengengnge, pole amatengenna siddi tau, tau wedding to munduru, tau wedding to maju. Jadi itu sudah ditakar oleh Allah, Bapak Ibu sekalian. Anreta genne, enutta genne, jokkata genne. Jadi itu sudah ditakar oleh Allah. Jadi kungka to telo mala anrena tauwe, yaitu biasa makonco umur. Pa engka na anre yaleng makkeda kue, tapi anrena telo nala, jadi magatti alena cappo anrena. Maka kella. Tapi de na sininna to maponco umur, maka kella de to. Biasanna mi tu, tu maka kella. Biasa tu tapi yaleng paccalla Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi iyaro, apa namanya, anrewe, enungnge sudah ditakar oleh Allah. Makanya ada orang itu biasanya ini biasa ke keluargata, de na kasi nulle jokka. Nakannani lumpu tapi malessi mopa manre, malessi mopa minum. Apa artinya bahwa genne'ni dalle jokkana, tapi dalle anrena engka mopa. Iya. Jadi, iya nakennani denre ya, makkeda, tau wedding to mundur, tau wedding maju, kalau genne mettoni itu anrena, namu aga. Iyatu amatengengnge, amatengengnge mitu sappa saba, tennia sabae sappa amatengeng. Dia akan mencari sebabnya sendiri. Kenapa? Karena memang itu permintaannya malaikat maut. Ya Allah, lo mokka tarima ya tugasse, tapi dena lo iya itunra-tunra. Makkeda iya munu tauwe. Makanya Allah mengatakan, kalau begitu mesti engka saba'na. Innega tappa buammi ko tetappa nyunyu. Innega tappa nagappa umpamanya epau, to. Nagappapi epau tappa mate maniha. Engka lalo to mate, mammeccumi na mate. Ku cara pabbalu kawali na meccu. Manrasa gitu. Ayo. Jadi itu akan mencari sebabnya. Oleh karena itu kita senantiasa berdoa. Eh Puang, moga-moga aku akan mati dalam keadaan yang baik. Semoga kita mati husnul khatimah, ya mana ro isappa. Magi nasaba musti yolo mana ero lalenna bawa isappa. Sehingga makkeda agamata nigi-nigi engkae amatengeng lalenna decengnge, salamatno. Nah, iyana risappa manengngi. Apalagi kita mampu membaca man qara'a la ilaha illallah, nigi-nigi tau mulle baca kalimat, nabaca iyaro kalimat la ilaha illallah di akhir masa hidupnya, dakhalal jannah, kata Nabi. Langsung tama suruga, Pak. Nah, jadi iyaro ya kella-kella. Engka to makkeda, "Kalau begitu, Ustaz, aja bala to massempajang." Apa iya baru bawa la ilaha illallah. Kupi matu, lopi matu, nampe geso, tidak semudah itu, Pak. Tidak semudah itu. Mega to, Pak, ilalengi. La ilaha illallah, Pak, Pak, Pak. Dia nulle, Pak. Engka lalo to ituli lalengi, la ilaha illallah, ketika makan. Pak deng. Kandang, Pak kandang. Timappaku ya. Tapi dega gitu di. Iya, iya, Pak kandang, to, betul ya, Pak kandang. Tapi aku makan dah kabar telur aku mah, massempajang tapi saleni olo sih. Toh? Silakan, namanya juga hiburan toh. Tapi ku polisi sempajangi salesi. Tapi salesi. Tapi engka metta tu tau deh. Kandang ba matteru pole nule deh kan. Iya nana kena. La ilaha illallah timakuang. Kan? Baka engka tau ituli tuttu, ituttu mabbalu baleni. 13 tolo. La ilaha, 13 tolo. Pati nengngera biasanna. Kan itu ala bisa karena biasa. Kebiasaan kita itu yang tergambar ketika kita nanti di akhir masa hidup kita. Engka tu seddi kisah, seddi sahabat Nabi ta isengnge Soibah. Iyaro Soibah itu termasuk sahabat Nabi yang tidak pernah meninggalkan sholat berjamaah. Mattentu onrona goro. Suatu ketika kan Nabi kalau sudah sholat itu mattentu itu mabbenrengi. Asal pura manu itu, pura assalamualaikum, mabbenreng itu Nabitta itu manu. Mabbenreng lokanangi Nabitta, massikkiri. Makanya itu di dalam agama itu baris yang paling istimewa pahala itu di depan sebelah kanan. Pak timanggolo kuro Nabitta. Makanya istimewa di situ. Jadi itu Nabi kalau seperti itu matanga, ti matanga mana apa natanga mana nita mana sahabat. Dega Soibah nita. Pura massempajang te pura melo doang. Soro Nabitta, natanya sama, "Ya wahai sahabatku, mana Soibah?" Ditagir. Jadi itu Nabitta tu luar biasa, nissemmana sahabat, nissemmana senna. De nengka tu nakkeda Nabitta, "Anu, anu, anu." Nolli mana sama Abu Bakar, Utsman, nissemmana sahabatna. Makanya seorang pemimpinan sebenarnya itu makessing itu ku nissemmana asenna itu pegawai. Makessing ladde tu yangkalinga, idi lagi ku yolli ki asetta. Makessing seddi yangkalinga. Ya ku yolli makkeda, "Anu, anu, anu." De, manu seddi. Artinya de seddi na, ya. Tapi kuasa itu Nabitta napala mana asenna sahabat. Tege pale Soibah. Tadi, oh, dega, kada sendiri kita bolana sabah, kita bawa bolana. Malalo ni rauna. Sampai di rumah Soibah, "Assalamualaikum." Mai masuni benina, "Waalaikumsalam." "Oh iya, Rasulullah." "Wahai istrinya Soibah, mana sahabatku Soibah?" Naseng mate denre. Yolona subuh. Jadi, iyaro naseng melo makketanang, maselekka mitai wettunna madang. Makkedaka manengka mappakkoe lakkekku e sahibana, saya tahu dia dekat kita ya Rasul, tapi wettunna iyaro madang, letto tak tinapau, letto tinapau. Makkeda aga lapau naseng, tellu. Nomoro siddi tuli makkeda mania, seandainya masih jauh. Wennengngi mabela mopi. Ayo tinapau. Wennengngi mabela mopi. Wennengngi mabela mopi. Tinapau. Pura si naseng lettu ero malah nasellesi. Makkeda si wennengngi mabaru e. Seandainya yang masih baru. Yang ketiga, iyanaritu makkeda iyaro sahiba lakkekku ya Rasul, makkedai mennengngi wabberang manengngi, mennengngi wabberang. Iyaro selalu diulangi itu. Maka datanglah Jibril membisikkan arti makna daripada ucapan sahiba itu. Macawa-cawa Nabitta tersenyum. Makkedai, "Wahai istrinya Saibah, tidak usah risau, jana masalah de. Iyatu lakkemmu tu Saibah, magi nati makkeda, apa maksudnya ti makkeda mennengngi mabela mopi, mennengngi mabela mopi?" Bettuanna iyatu Saibah wettunna madang ipitangngi ki Puang Allah Ta'ala, appalang allalenna, allalengenna, ya ku jokka massempajang. Bayangkan ero bolana ero sekitar 20 kilo. Na mallaleng padang pasir, Pak. Na de na kena terlambat massempajang. Ti mallaleng matteru. Ipitangngi appalanna ki Puang Allah Ta'ala, appalang jokkangenna. Selama dia hidup itu, iya nabi makkeda Saibah ini namenning mabela mopi na iyaro. Seandainya masih jauh lagi dari situ, artinya 30 kilo, 40 kilo, ih, gaparu. Padahal mega dia dipatiai Puang Allah Ta'ala, tapi tilo mopi mega. Kenapa diperlihatkan? Ya Rasul, apa yang kedua? Ti makkeda to tak mennengngi barue. Suatu ketika katanya itu sahabatku Saibah wettunna melo lo masiji runtu itu macekke. Nakenna cekke, cekke atau kecce? Kecce. Iya, nakenna kecce. Aga bedana ro? Cekke, kecce. Oh, makkoro. Kato tak paccala, kato pallaca. Oh, iya, iya, iya. Nah, iya. Nakenna kecce. Jadi, nasaba mabbaju duai, nabukka wajajunna saliwengnge mabarue, nampa nalukka malongnge, iyaro malongnge lalengnge narengngi. Nappa napasangi ye mabarue. Ternyata ipitangngi appalanna jake launna. Iyana ti makkeda, we, matanne biasa baru abberang. Aro, aro. Apalagi yang ketiga, apa ya Rasul? Makkeda, iyaro naseng makkeda, mennengngi wabberang manengngi, mennengngi wabberang maneng. Artinya apa? Pernah suatu ketika iyatu lakkemu Saibah najokka pasae, nelli roti seddi. Rotinna tu ara maloppo. Naruntu to malupu ku tengnga laleng. Aga napolo dua rotie. Nalengngi ro kasi to miskin iyaro to malupue sipolo, nalato sipolo nanrei. Ternyata ipitangngi ri Puang Allah Ta'ala appalanna wettunna melo mate, pamadang. Iyanatu makkeda, wi, seandainya oleh manengngi biasa iyaro. Maneng sikawala sipolo. Terus. Apa maksud arti daripada kisah ini, Bapak Ibu sekalian? Bahwa yaitu Puang Allah Ta'ala akan memperlihatkan apa yang menjadi kebiasaan kita di akhir kehidupan kita. Iya. Ye ku namaseki Puang Allah Ta'ala, memang iyaro kicabu nyawa liwe peddina. Bahkan Nabi terri, Pak, tetti we matanna. Bahkan dia meminta kepada Allah, "Keweddingngi Puang, iya pattarima manengngi peddina iyaro peddina ummaku, aku sakarai oro peddina, Pak." Tapi engkai anre gurutta iyaro bisa iyaro peddie mancajiwi de namapeddi kalau Allah namaseki Puang Allah Ta'ala. Pernah dengar kisahnya Nabi Yusuf? Aga ro wettunna laloi pajokka ki yolona iyaro anak dara maneng ro timelle-elle Suleha, nakkeda, "Hie, napoji ladde anunna." Nelle-elle, makkeda Suleha, "Cannyami ko mitai." Kenasa nasa to budakmu mulotteng, naseng, "Cannyami ko mitai." Sisanna yaleng manenni piso-piso, nappai pakkere-kere koro. Mangolo Nabi Yusuf, de nasedding alena cappu karamenna, Pak. Mage mitai, mitai nu makessi. De nasedding peddie. Jadi makkumatoro, yakku namaseki Puang Allah Ta'ala. Mapeddi memang, yakku icabu nyawa, tapi ku namaseki Puang Allah Ta'ala. Wedding de mapeddi ku napitakki Puang Allah Ta'ala anu melo ijokkai. Napitakki makkeda aronro musuruga. Kalau tu biasa kisah, wettunna mate ro panritai, makkolli-kolli mapakjena. Apa iyaro punggawana parampoi tennai rita. Makkeda anak guruna parampoi naseng, "Itako, karo, karo, itako." Tenang, karo naseng koro biasa. Iyaro punggawana ro panrita naseng alena ya masissa. Sissa, kidi punggawata. Sehingga pada saat itu para santri yang melihat gurunya ini berasa ini kelihatan tersiksa, ini mi teko kalau pakai mata. Minta doa kepada Allah, "Ya Allah, appitangngi apa sebenarnya yang terjadi, ya Allah. Kalau tidak, takutnya nanti dena gaga to melo lo massempajang." Magai? Panrita bawangi, masissa. Sehingga apa yang terjadi? Masina Puang Allah Ta'ala, tappa tokkong maniro panrita. Magala silalona. Itanani, "Ya Syekh, magi nanti mappakku-pakku tuttu ya, jeta ya, untuk tak." Mana sih? Aga naseng pakku karo napitakka Puang Allah Ta'ala yero melo ujokkai. Napitakka suruga. Yenaro lo ladde na jokka, seddi lo ladde na seddi jokka. Jadi nanti mappakku de, maka loni jokka. Oh, makkuro pale. Sebelah lagi, ternyata ya punggawana perampo ero ipatokkong toi. Itanaini, makkeda, "Wah, tennaki seddi guru." Hai, wah, kita tahu guru. Ternyata matanre pale anutta. Aga napo iyaro anu de, kersa aga naseng loppa kollika. Kamana naseng sapinna tettenrekka. Kamana gabana tawe pura wale ro igara mattotto, kamana tanre ulukku na nulle kido. Jadi, rahasia kematian itu, rahasia ketika kita sakarat itu hanya Allah dengan orang yang bersangkutan yang tahu. Kita hanya bisa menerka, Bapak Ibu sekalian. Padahal bisa apa kejadian, apa yang terjadi di situ? Nah, rahasiakan Puang Allah Ta'ala. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Oleh karena itu, biasakan kita berbuat baik. Dengan harapan mudah-mudahan, kukiro matu pegau ja deceng nala Puang Allah Ta'ala. Iya. Husnul khatimah, nacappurki deceng. Nah, makanya amalan yang paling terbaik yang bisa kita lakukan, kata Nabi, persiapan diri kita. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullah innallaha khabirum bima ta'malun. Kata Allah, sininna atakku mateppoi pada itoko loriya, wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Maka periksa diri kalian, apa yang kalian persiapkan, yekku engkani malaika maut, engkani malaika Israil jempukko, engkana ke persiapanmu, Bapak Ibu sekalian. Ya. Mungkin malam ini atau beberapa hari yang lalu atau sehari yang lalu alena almarhum. De' risseng aleta, besok atau lusa, ini si, itulah siklus. Rela atau tidak rela, senang atau tidak senang, atau bahkan siap atau tidak siap, mesti kita siap, Pak. Pak, iyaro amatengeng de' gaga misseng kapan terjadi, narahasiakan Puang Allah Ta'ala. Makanya persiapkan diri kita. Apalagi kalau mau umuru-umuru ni, jamettona ti makkeda de'pa. Jadi ti makkeda de'pa. Iya. A'maru ummati baina sittin wa sab'in, kata Nabi. Umurunna iya ummakku antara 60 dan 70. Kuro mega. Di atas 70 itu, kata Nabi, makurang tu. Siaga umurunna almarhum? 63 kan. Kurang lebih pappada umurunna Nabitta, 63 tahun. Jadi ku mettoro wettu 60, 70 tahun, ku mettoro pappojinna malaika maut. Wih, pada tolena to nareke ku pau-pau. Bahasa Fanning ku mabakka-bakka na metto, si na metto bakka nonro ero. Artinya mabonyo, antara mabonyo sibawa matedde-tedde waya, anre na ladde anu ero. Ko alena pattasiaga umuru tatta. Wih. Ini 50 sera. Nah, makanya minta 60, 70. Wih. Iya. Tapi tentu kita berdoa, ti melo doa matokki. Ya Allah, panjangkanlah umurku ya Allah, nangka upake kasi, nupake mebbu deceng na mega-mega engka upangolo ku idi Puang. Iya. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Jadi 60, 70. Makanya, yekku makawe mettoni, kurang apalagi ku tama memang aja mettoni, makanya ide toho we. Di magala mau usah dipappanaddiku. Nah, jannya je la sempulu ki. Seandainya ro la sempulu ki, na dega, gasa lettama rumah sakit, labe no. Jangan mau harap leso lemu. Tapi kan tidak. Malaha ya biasa ro pengonrang, ti mengonrang alena yolo. Engka maladde lasana, engka matoi kurita. Tella galakna tapa innalillah. Jadi tanna metto ya ro lasane, mantaji amat, lalang mati, anu, lalang mati ngemane bae ro. Makanya setiap saat sediakan diri kita. Nah, sekarang apa yang perlu kita persiapkan, Bapak, Ibu-ibu? Oh, Ibu. Oh, Ibu. Ibu. Ya, masa matinro. Ya. Paressa gare, Bu, aleta. Kira-kira bagaimana? Engka naga. Pariksa engka naga bokotta. Pariksa diri kita juga, dettoga nabega tassalatta padatta rupa tau. Itu yang perlu diperiksa. Ya. Maka sebelum itu terjadi, periksalah dulu. Dettoga mega tassalatta di padatta rupa tau. Selalu saya sampaikan, seorang suami, periksa diri kita. Dega na biasa mubelle-belle benemu. Makanya tu wal tanzur nafsum, periksalah diri kita, iko lakkewe. Taparessa gare aleta. Dettoga na biasa ibelle-belle ibu e. Oh, Ibu. Makkeda iyaro gaji. Iyaro tama ri rekeningnge hanya 7 juta. Padahal 15 juta. Iyaro 2 juta, tegani iyaro 2 juta. Niga mubalancai. Aro. Maka periksalah diri kita. Begitu pula seorang istri, taparessa to aleta. Makkeda, "Ibu, taparessa to aleta, Bu, di, dettoga na maloppo, dettoga na mega dosata ku lakketta. Dettoga na biasa igerra-gerra, dettoga na biasa ibombe, dettoga na biasa ipasellukeng mata." Dettoga na biasa ipasempul lekke'na. Dettoga na biasa ipakkakkang lekke tengnga benni. Woi, Bu. Woi, Bu. Tidak ji. Tidak ji. Tidak ji. De muaro? Iya. Iya, kupi gare bola. Iya. Jadi, ndak boleh. Nah, seorang istri, de' nawedding maloppo ladde' saddanna, dibanding suaminya, Pak. Tapi kalau makkunrai nanggap biasa maneng mi iyaro. Ya, iya ku lakkenna tauwe, wah, kessippa. Tamaki pua bolae. Aga lo iya nuppuang? Kessippa, sisenna lakkenna dah. Mana kopi? To beli kopi tuttu mana? Bali ke busa-busana. Tai, tai. Lakkenna tauwe kessippa. Makanya jangan heran, ye ku warkop di Kota Bone ini banyak suami-suami yang lari ke sana. Jangan heran, Pak, kenapa? Masempo kuro na makessing pelayananna. Tasseppulo mi sebbu. Pelayananna bae kessippa. Ye ku bolae uja cella tiarengi dah, mana kakassara pa, matengnge toni. Jadi makanya jangan heran ada suami-suami itu, iya pa nalesu, aye ku matinro maneng benena. Nampani tu kecce-cecce. Wa magai maraja noko mungkin, tapi de to gai ni ko di. Degaga. Pak, ku itu tapa-tapa tak mana degaga manenna wita. Iya, zaman belakang. Maka periksalah diri kita. Karena jangan sampai kita, apa namanya, yanggap ni aleta makkeda aman, aman, tapi ternyata tidak aman. Ya. Terutama perbaiki sholat kita, sempajatta di olo budi. Iya, oh Ibu, pada massempajang maki? Oh bapakna, maga-magai massempajang maki? Alhamdulillah. Saya kira masjid tai kesina, alhamdulillah, Al Absar Corewali. Alhamdulillah. Apalagi kira-kira. Ya. Maka isilah masjid-masjid kita ini. Ya, taliseki masijitta. Karena kata Nabi, "Awwalu yuhasibu bihil abdi yaumal qiyamah." Amalan yang pertama nanti dihisab oleh Allah, dega lain sangadinna naseng Nabitta as-sholah, sempajatta. Nah, inilah yang kita peringati ini Isra Mi'raj, sempajang lah cerita, Pak. Penting sekali. Ya. Jangan sampai tipegoni pego apa jama-jamang ibadah-ibadah lain, na kesempajatta karo-karoang. Nah, itu yang paling pertama diperiksa. Ya Allah, kame mega ladde puasana Puang. Upaddeppunni ga, ubilang ni ga, makkeda ya Puang Allah Taala, cina pi atu. Ya Allah, hajinna Puang liwe gana setiap bulan, setiap bulan naik umrah. Kada monri pi itu. Aganna pale yolo paressa Puang, paressa mi yolo sempajanna. Jadi sempajatta. Yudi mettona ga sempajatta mubbai nakalinolo ki Puang Allah Taala. Makanya jokka-jokka ni. Isi masjid-masjid kita, Bapak Ibu sekalian, nasaba akkoro mega ladde barakka. Agaro denre soibah. Ipitang appalanna ajokkangenna, Pak. Pak, setiap langkah-langkah kita itu adalah ibadah. Langkah kaki kanan kita itu satu kebaikan. Langkah kaki kiri kita itu adalah hapus satu dosa. Bayangkan, Pak, kuto malalo jokka kuro, ih, gana tu appalanna. Seandainya, Pak, napitakki Puang Allah Taala langsung ero appalanna, engka to kuro monro boloana, jokka malacco kuro. Jokka malacco kuro, nappa malala jokka apa siji. Seandainya napitakki Puang Allah Taala ero appalanna. Iya. Lettuki masijie 27 derajat, ku bola ciddimi. Tapi sekali lagi nasubbu Puang Allah Taala, depa napitakki, natarongekki. Nanti di akhirat kelak nanti nakasi naleng manekki ero 27 derajat. Magai iye linoe musaleng mua. Kupi matti wanua mannennungengnge uwareng manekko. Tapi tarolah umpamanya, napalleherekki alena pattalura umpamanya makkeda, "Wahai masyarakat Cerewali, Corowali, terutama warga jamaah Masjid Al Absar, mappammula baja ku mangaribi nigi-nigi massempajang berejama, Kullesu matu pada yarengngi golla kessi ta 27 litere'na. Iya. Iyaro massempajakku bolana matu pi patirekko tassilitere'mu. Kira-kira, Ibu? Oh, Ibu? Kira-kira engka mopa massempajang bolana? Namu iyaro latona de naulle jokka. Nah, nessa tolo masijie, kada jokka ko, jokka tona tu da koro aga, koro massempajang aga, koro yang penting engka koro tenyamu 10 ki sibola. Wih, lesuki 270 liter e kuliah. Dangka golla kassi ki lah. Tapi seandainya fitaki Puang Allah Ta'ala, seperti itu bentuknya, Pak. Pasti antri ki masuk di masjid, Pak. Massasa tau. Tapi yang ini, dunia inilah adalah ujian kita. Tapi musti iruntu maneng, Pak. Mega tu matu ri sarimunenna Puang Allah Ta'ala massessekale. Ninappa lao lesu maneng ku lino, aga pi? Sare-are tu ayatna Puang Allah Ta'ala di antaranya, "Walau tara izil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim, rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun." Aro. Walau tara, mennengngi mitai, tapi de tu mitai. Pakko matu ero kejadiangnge ko akhirat, tapi ko lino. Tapi seandainya kamu lihat, kata Allah, "Izil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim," egana tau pada makkalolo maneng mangolo Puang Allah Ta'ala, "Rabbana absarna," e Puang, ujitani Puang, irita tongenni la, nampi rita tongeng. Katonga pale iyaseng suruga, katonga pale ku mega amala bi engka malaika ti dampingiki. Ya Allah, engka tonga pale, absarna, iritani Puang. Wa sami'na, diangkalingani Puang. Wih, katonga pale senaraka. Manengka kalla apa terri pakoro gora-gora nataro paccallang, katonga pale Puang. Farji'na ya Allah, farji'na. Kalau begitu ya Allah, farji'na. Palesuki Puang cinampe ku lino. Loko maga, na'mal sholihan, eloni palo masiji kasi. Pokokna Puang, lima wettu pakka masiji. Bahkan nasero dare ko nasa loka balo manengka masih dekka. Iyaro nase galukku lo manengka balui na Puang sidekkangi. Bahkan engka naseng beneku ku bola. De Puang, lo ko balu de, de Puang, Puang. De lo dibalu. Iya. Loka penre tana maraja Puang. Aro. Aro. Lo manengki pasti kasi begitu. Kenapa Nabi taki? Farji nampa lo lesu maneng, tapi maka Puang Allah Ta'ala ki. De'na laleng. Na'mal sholihan, inna muqinun, mateppe napa? Weh, nappi mateppe. Egana to pangajari wettunna ko lino dega teppe-teppena. Jokka ko masiji, ko matu mutu dupa saya amisseng pole ko ga. De to pake isseng makkeda niga tu salama. Nakurasa je iya tu matu pake, ike, masa mati dulu masa pajale, cede-cede malasa siko. Kate di kukojo ke, itu kujo mita yolo iko, kaya mita he, ita ko pada he, he. Deto na ko waktu tau, deto na ko anu, deto wa puasa, deto na ko wa juma, deto ko, tapi ke napuji ka Puang Allah Ta'ala. Dia ukuran begitu, Pak. Tapi bangsana, ya, Pak, mesti musesse mantu alemu. Ada orang begitu, toh. Dia pa disseng tega betul salama. Egana to mereng tama masiji, de na melo, ceulu ce aja, Pak. Tapi sekali masuk masjid, dah, tappa yolona imangnge nonroi. Mati. Mati. Iya, iya jagona. Pate toni apa? Tappa yolona imangnge nonroi. Jadi ada orang begitu, Pak. Bangsana yakin dan percaya, inilah yang digambarkan oleh Allah. Orang-orang yang akan menyesal dan ingin kembali mengulangi lagi kehidupannya, maka dalam cinampe mau buang. Lona geso ini buang malah asal de. Maka de aja. De laleng lisu. Nah, egana to pangajariko bali bolamu, silessuremmu, pattalura kasi, de napajako nasape pada jokka maneng ko masiji e. Aro. Engka Pak Kiai, engka Pak Ustaz di maccarama, de gaga. Nampa ko makkukkue, de gaga. maka menyesallah. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, Bapak Ibu sekalian, assempajakki biarpun bagaimana. Artinya, Ustaz, iya maga nakasi, Pak. De nakasi namega bacaku, Ustaz, Pak. Awake, Pak, iya mani seddi namanyameng lo kama sempajang macam mana. Ya, ketutu to macam mani lo massempajang, alhamdulillah. Engka moki nakenna kesadaran. Sukkuruki. Jadi magani, Ustaz? Magampang matu, yang penting pakessini olo niatta. Karena itu sebenarnya salat rukunnya kan cuma lima, Bapak. Saya selalu sampaikan. Ya, luar biasa, timakan mawatang sempajang mega baca-bacana, tangkalingani ye. Sebagai kesimpulan ceramah kita pada malam hari ini. Lima bawang, aga yaro takbiratul ihram satu. Asal maccani maka jadi Allahu Akbar. Ya. Iko bakkunrekang silempu taba-taba cedde. Iko rane, nah, silempu do ciling. Tapi kan kato mapake Allah. Kato. Kelalo kena. Biasa juga ada kita lihat. Mas, nasussa te monri, Pak. Alena tona imam maneng ke, tar mattanca-tanca. Oh. Oh. Pak Imam, magi na metta ladde. Nasaupa lettu ina yolo iyaro. Ku yolona Puang Allah Ta'ala upalisso, uparapu, nappa kallisu memang. Kai kan kesitu alasanna iya. Patasawufu loppo iya. Ya. Tapi aja ni appangewangi ro. Yang penting assempajang ni, lo Pak bangsa appangewangi, dega selesai. Penting sempajang ni. Takbiratul ihram yang pertama, yang kedua, Al-Fatihah. Yang pertama Al-Fatihah. Alhamdulillah bawang. Pak kata tutu dia napa Al-Fatihah, tapi kok alhamdulillah napa lah. Cocok nih. Yang ketiga, syahadat. Massyahadat toh. Keempat, salawat. Yang kelima, salam. Ini lima. Pegoni. Nah. Allahu Akbar. Ustaz, dewa apalagi doa iftitah. Cuma lampe aja nah. Jadi, langsung bawang Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Sampai waladdallin. Amin. Ustaz, maga siko nasa. Degaga pappamuppuku. Qul huwallahu, dewa palai. Qul a'udzu birabbin nas, dega wengngarang. Qul a'udzu birabbil falaq, liwe' rekke Ustaz. Wal asri, wallupai Ustaz. Aga pale nasa, degaga. Ye ku degaga, waladdallin, amin, Allahu Akbar. Jadi, ye ku purani waladdallin, ku dega pappamuttuta, tappa langsung bani roko. Makanya tu engka tu imang, yekku mappamuppuki dan ulle pattujui dua laleng. Sullei tu pappamuppue ye mapalae. Ayarega tappa roko bawanni. Jana ti makkeda de tennuruntumu. Nulangi si. Makkeda to kuliah, de to mulle runtuka. Makkeda to de runtuko nasa de mulle runtuka. Paye ku kuliah metto massu guna de metto tulle runtu. Engkana tu carita to. Jadi tomatoa de to macoa malolo, pappada pattalura rekeng. Loro. Di magerta-gerta manis-manis makku tero. Iya. Napadani mak, benena, "Makna, lona massempajang matu." "Iya, Imang." Wih, rannu pa benena. Ya Allah. Nakenna toni pa masih kuasa. Tellu mani anakna nampa lo massempajang. Wih, kuah, apa masih lumpuh tu kena kapua. Senna mangaribi. Kan ya? Tapi macam atau biasa mato makkalinga ceramah kada yekku rakaat pertama itu ku mangaribi itu paling afdal itu adalah qul ya al-kafirun. Yekku rakaat kedua qul huwallahu. Nah, napake guna ni hadis kan. Makessing saddanna. Allahu Akbar. Wah. Tappa makkeda meni benena, "Wih, bapakna. Ittaku mukala-kalang, kessinna bale suaramu na. Nampi takabbere liwe'ni kessi wangkaling." Nabacani alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Ai, teri benena, Pak. Anakna lagi ero tellue tessibici-bici sa. Kak, de, de, de. Kassi suarana bapak. Makkeda aja ti manenna, de weddikki manenna, massumpajang bisa. Dewa nenna makkutana maka. Kasi dua tellu lice anak-anak. Sibici-bici. Waladdallin, amin. Makkeda maneng monrinana. Amin. Nala ni, nala pakkena kena saya kuliah. Tadi kena darsa. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud. Mestinya lakum, napali memang. Wala ana abidum ma abadtu, makkeda benena, "Wih, sadattoni lakkekku. Dena lo palettu'i." Loi hayati ero bacana nanu ladde seddi kuliah. Unarapi siro kada, "Wala ana abidum ma abadtu, wala antum abiduna ma abud, wala ana abidu," pada teri bene so. Sadatto. Iya meni nasadar benena makkeda pusa lakkenna yolo, ekka petu meni ti mattulili mappakkue. Makkeda, "Pusa kapa bapak ayo, bapakna yolo." Jadi makana narapi, "Wala ana abidum ma abattum, wala antum abiduna ma abud." Makkode benena, "Lakum." Lakum. Lakum. Nasambuni. Lakum dinukum waladdallin. Salah si. Makkeda si anakna monri, "Amin." Pada pusa ni. Makkeda sempajang aga dijama depa na katorroko, kada di makan monri anak. Nappa makkeda kissa laini. Iya. Tapi de, makkeda de. Tappa nangkalinga nengngerase makkeda de, upalecce bawani pada de nulle runtu, de pada salah jadi malani pappamukku. Pak guru TK matto pappangaji ko bali bolana, biasa nangkalinga anak mangaji koro, iyanaro. Na iya na baca di pappamukkuna. Bismillahirrahmanirrahim. Ainakum, inakum, unakum, banakum, binakum, bunakum. Makkeda anakna monri, "Bapak, ikra dua ya tu." Salah si. Wasa iya, tappa roko bawani ku de issengi. Mantaji masalah bawang itu matu jamaah sekalian. Ya. Jangan belakang oleh Allah. Oleh karena itu, Bapak Ibu sekalian, akkapala-kapala. Kena usi di dumo, ya, memang koncoe, inna atena wal asri atau qul huwallahu, yang penting ada, Pak. Pak, aku makku maga dia. Nah. Jangan belakang oleh Allah. Jadi toroko na, Ustaz, desi wa apa baca-baca dan rokoe, aja na. Itu sempajang, Pak. Jadi boleh kita ruku, de dibaca. Tapi ku agurunna Nabitta ku rokoki, pakessingi anunna lekketta. Jadi ku ipatada we mappakkue, de nabuang anu de. Artinya malempu, nappa ero pakkitatta, oh, kuro melo sujukie. Pakkato tu tonroko sangindo ajena tira-tira tangnga. Sei, uce-uce ki aja. Bonyo, bonyo. Bonyo tu bapak, galuki kasi. Tiwei onroi. Ja, ita ya rolo sujuki e. Degi baca, ndak ada masalah. Sujud bawang ni. Ustaz, magana mettaku sujud mappakkoro sa iko ni. Namun ko mabbenni. Balik tengah baca. Iya. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Sujud, Ustaz. Aga ya sedih to gawa apalah baca-bacaan sujud aja nah. Jadi itu sempajangnya, bah, luar biasa tuh, Bu. Jadi aja na ko de to sujud ki dibaca, ndak usah, Pak. Ndak usah. Tapi jasa kato biasa to ero sujud matinro si. Sempa si matinro. Tettong tawe kemalam pakuro. Terutama ibu-ibu tu ku mattarawe tu. Ku mattarawe 10 terakhir Ramadan itu biasa mega lempa tu. Mati, moto mana te kamu pi lempa le, Pak, matinro. Bagaimana tidak tidur, na? Akku elei nageso mabbeppa. Mappammula tette 9 nabbeppa lettu araweng. Mata na cakkaruddu ki konni. Wasa iya aja na mabbeppa, libawane ko tokoe. To, nah iya tu de gara durannukku ti ko ibu-ibu e tu mabbeppa untuk yanre ko Ramalang magai. Awe, tette beppa mangu yanre dilakkai. Mana? Karena tekku he. Lo beppa lo sa karoi, karoi. Mangu nasa anda jai. Anda jai. Kamana ni koro? Beppa polo-polo e. Beppa comping e. Beppa keru e. Malotong e. Weh, le betul cari. Aja na, loi parlo polisi ro, pokokna. Asal makannya pokokna aja bawang no. Tapakkada bawang no, ya. Upaji metto ku mangi mawangi-wangi. Weh, Bu. Detto ga biasa panre, beppa mangu lakenna koe. Iya. Jana, jana mabbeppa. Elli bani ko tokoe. Kuku tokone tu mannessa makessing maneng. Iga rennu-rennunna tu rani tu mabbeppa, degaga. Taro mako lesi mutara kulabari. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Jadi sujud ki, dada. Tudaka ustaz, de teku baca. Ndak ada masalah. Jadi ku tudaki tu massempajang. Ndak apa-apa, tidak ada dibaca. Ammekkoni bawang. Magani pale kutu mattaiyaka ustaz. Jana. Kude ya pala taiya jabana. Apa ni baca? Yang penting bawang muapala maga sahadae bah. Salawat bah. Ayo nari mau baca. Jadi ku majjello ni mattaiyana tappa langsung baru kada. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina. Iyana ro mau baca. Kuburan ero, kulaleta massempajang, langsung ni mabbere selleng. Tapi yekku makkacoeki ki mange, tunggu imam sampai salam. Assalamualaikum warahmatullah. Ustaz, magasi? Nasedde walo balik kanan, balik kiri. Magai? Engka bombeku. Tak mana cito tu kung ka bombe, Bapak Ibu sekalian, sideppeki massempajang. Bayangkan tappa siduppa matai. Assalamualaikum warahmatullah. Assalam. Bah. Sabata lo luttu messu. Bolehkah tidak balik kiri? Boleh. Assalamualaikum warahmatullah. Boleh. Karena itu sunnah namiro. Ye wajib nah. Kanangnge. Jadi ero. Jadi takbiratul ihram, alhamdu, sahada, salawat, salam. Genne'ni sempajangnge. Pegau'ni, selesai ni urusan. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Oleh karena itu, Bapak Ibu sekalian, degaga laleng sebenarna de to massempajang. Assempajakki supaya engka wedding dangkekeki Puang Allah Ta'ala. Hadirin sidang jamaah dimuliakan oleh Allah, mettani kapang. Saya, sebelum saya tutup, ada pesan untuk keluarga yang ditinggal, terutama keluarga, anak, atau saudara, atau sahabat kita semua juga. Kanero almarhum mangolo Puang Allah Ta'ala, de naweddikki makkeda selesai ni urusatta idi. De nawedding. Urusan orang hidup terhadap orang mati itu besar, Pak. Nasaba iya tu to mate de napaja naddennuang amala pakkiring pole ri tutuoe. Ya. Jadi kiri-kiringi apa yang perlu dikirimkan? Pertama sedekah, asidekkangi almarhum. De nama sia-siagi. Ku kepala di nataro 10 juta, bage ni ria. Talo aja nasi di bawang rong. Umpamanya pattama ni, umpamanya kepala besar 2 juta. Iyaro 2 juta talo memang ni, ta 100 sebbu, 200 sebbu, 50 sebbu. Pokoknya pamegai masiji. Kenapa? Allah tidak melihat banyak atau sedikitnya, tapi Allah melihat keikhlasan kita bersedekah itu. Jadi siagi-siagi tau kuro massempajang, pegau deceng kuro masijie, kuro yonro massidekka, engka to tawana almarhum. Toh? Itu serah sedekah, satu. Yang kedua, doakan. Doakan setiap salat minimal Al-Fatihah. Atau bahkan makkedai agamata, yekko engka wettutta, siarai kuburu'na. Siarai kuburu'na. Karena orang yang mati itu pada dasarnya senang, bahagia kalau dikunjungi oleh orang yang disenangi, yang disukai sewaktu dia masih hidup. Pamanya engkani sipoji ladde ketemu sahabat, kepon poji ladde. Patirengi kurona jokka massiara kuburu, napoji ladde. Nita ustaz, nita tu. Nangkalinga kan, nangkalinga tu. Karena kenapa? Roh itu tidak mati. Makanya Nabi setiap malam Jumat, tijokka siarai keluargana, benena Khadijah, sahabat-sahabatnya setiap malam Jumat tengah malam. Ye kuloki makkacek sunnahna Nabitta massiara kuburu tette 2 tengah bennie, wenni Jumat. Siapa toloki makkacek Nabitta? Ya. Karena kenapa? Ternyata itu ada riwayat mengatakan bahwa ternyata roh orang yang meninggal itu akan kembali setiap malam Jumat di mana dia dikuburkan. Jadi kuloki siruntu, "Ustaz, modda ani ka kula toko jokko do pada Jumai." Laleta kia. Siruntu gitu. Nangkalinga ku Ustaz, ba nangkalinga tu, Pak, Nabitta lagi makkeda, kuttama ko lalenna pakarang kuburue, abbere sellekko. Nangkalingana mi tu tomatewe, nasuroki Nabitta mabbere selleng. "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Nangkalinga tu. Cuma kita tidak dengar ketika dia menjawab salam kita. Pak, mata na ero na yangkalinga ero. Maka kejadian. "Assalamualaikum ya ahlal kubur," tappa masa mamana bilang, "Waalaikumsalam." De gaga. Tappa le mana ceri. De gaga, selesai pa anu, siara kubur. Nah, itu. Cuma dia yangkalingai, tapi dia dengar. Makanya jokkaki siarai. Napoji ladde, Pak. Oh, jadi dia senang itu. Hadirin sidang jamaah kona kafa, mudah-mudahan napabarakka Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Ya, mudah-mudahan napabarakka Puang Allah Ta'ala. Sebelum saya tutup, marilah kita kirimkan, ikhlaskan suratul Fatihah kita untuk alena almarhum. Mudah-mudahan kekasih napake mangolo Puang Allah Ta'ala, napake maddarari roh Puang Allah Ta'ala, nalolongeng asalamakengnge, na tempat yang paling istimewa di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila hadratil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruh almarhum, Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hadirin sidang jamaah dimuliakan oleh Allah, sebelum saya kasih kepada alena Petta, loka makkampanye yolo. Aro YouTube dua ro. Tapi di setengah agak na YouTube Pak Ustaz Akmal ya. Pak, biasa kubuka juga, tapi sudah banyak saya lihat, aduh, ya, subscribe. Biasa saya nonton juga anunya. Kalau saya masih beberapa bulan yang lalu, masih sekitar 2-3 bulan lah. Nah, kalau ki mita iyaro khusus ceramahku, itu sudah ratusan juga di situ. Bisa kita buka yang punya HP, ya, tapi kepatu data, Budi. Tapi de to nanre data ku di anu, ka demo, de napa nanre pulsa. Ya. Caranya bagaimana? Buka YouTube, baru ketik Hermanto Arase. Jadi disambung itu, Hermanto Arase. Engkana tu matu cumpa kuro foto, mapance songkona. Engkana tu yawana makkeda subscribe. Nah, tapecce ni ero. Nah, maka muncul semua ceramah-ceramah saya. Setiap saat ku lewu-lewu kiloki pale manu. Termasuk apa yang saya sampaikan pada malam hari ini bisa nanti kita saksikan. Kita mana untuk tappa tak kuro pada baca-baca mana. Keri ketemu kak biasa kasi hadir waktu mati alena Pattaya. Itu nanti. Alena juga ada Akmal 01 kalau nggak salah. Akmal Bugis. Ya, bisa nanti juga kita Akmal Bugis, nanti akan muncul juga itu, bisa juga subscribe situ. Jadi bisa nanti ini. Saya kira inilah yang saya sampaikan. Wabillahi taufiq wa sa'adah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Demikian tadi apa yang telah disampaikan oleh Bapak Ustaz, mudah-mudahan dapat kita amalkan. Dan sebagaimana pesan beliau, mari kita bantu beliau, yaitu dengan membuka YouTube untuk melihat kita bahwa pada malam ini kita sempat hadir di tempat ini. Jadi sekali lagi kami atas nama mewakili keluarga, mudah-mudahan takziah besok malam sampai tiga malam berturut-turut, mudah-mudahan kita dapat hadir atau meluangkan waktunya untuk hadir di tempat ini. Sekali lagi saya menyampaikan permohonan maaf apabila dalam pelaksanaan acara ini ada yang kurang berkenan di hati Bapak dan Ibu, mohon dimaafkan. Demikian juga kepada alena beliau Pak Ustaz, saya mewakili keluarga menyampaikan ucapan terima kasih atas arahan-arahan yang telah diberikan kepada keluarga yang sempat hadir pada malam ini. Sekian, hadanallahu ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Betul, Lurah.